Nagari Antah Barantah. Menyimak paparan Yus Datua Parpatia tentang baringin bonsai atau problema adaik Minangkabau. Dalam hal ini, menyoroti fungsi niniak mamak di Minangkabau. Tepatnya, Datua Parpatia dalam menyoroti fungsi niniak mamak memakai judul baringin bonsai sebagai kiasan. Dahulunya, fungsi niniak mamak ibarat kayu gadang atau baringin di tengah padang. Ureknya tampaik baselo, batangnya tampaik basanda, daunnya tampaik balinduang. Namun kini, di Nagari Antah Barantah, fungsi niniak mamak lah menjadi baringin bonsai. Ureknya lah indak dapek tampaik baselo, batangnya indak dapek tampaik basanda, daunnya lah indak dapek tampaik balinduang. Jika diperhatikan di Nagari Antah Barantah, misalnya saja, aset kekayaan Nagari Pusako tinggi, barupo tanah ulayat bukan main banyaknya. Di alam Minangkabau lah tabagi barupo tanah ulayat. Mako kata orang tua dahulu, lubang kaliria pun adonan punyo. Seharusnya, hak ulayat yang banyak itu dapat meningkatkan kesejahteraan masyarakat hukum adat. Tapi, yang menikmati orang luar. Sebagai contoh, niniak mamak sebagai pemegang adaik, sako, di Nagari Antah Barantah. Yang tugas dan tanggung jawabnya menjago dan memelihara pusako, indak bajalan lai, sarupo dahulu. Di sebagian nagari, pusako lah banyak nan bakurang bahkan abi. Kemungkinan, ado niniak mamak nan sato manggadai jo manjua pusako tinggi itu. Padahal, pusako tinggi menurut hukum adaik. Jua indak dimakan bali, gadai indak dimakan sando. Di samping itu, lah banyak pulau tanah pusako tinggi nan menjadi milik pribadi. Tujuan pusako tinggi menurut hukum adaik. Jua indak dimakan bali, gadai indak dimakan sando. Agar indak terputus tali silaturahim antara nenek moyang jo anak cucunya sampai di akhir zaman. Adapun pusakonan dipakai badan hukum atau perusahaan dan perseorangan, indak menurut hukum adaik. Yaitu, adaik diisi, limbago dituang. Pemakaian pusako tersebut, indak membawa kesejahteraan masyarakat hukum adat Nagari Antah Barantah. Buliah dikatakan, masih sarupo di masa penjajahan Bulando maupun Jepang. Mungkinlah banyak niniak mamak sebagai pemangku sako di Nagari Antah Barantah, indak tahu atau lupa. 1. Jonan ampek. 2. Jo jabatanan dipikuasa wahiduik. 3. Jo jabatanan dipertanggungjawabkan dari dunia sampai akhirat. 4. Dalam Banagari menjalankan jabatan yang dipikua, harus karajo samo jo alim ulama, dan cadiak pandai. Atau disabuik tungku tigo sajarangan. Nan ampek. Sangat penting dihayati dan dipahami, sabab menjadi tunggak tuo alam Minangkabau. Samo jo tunggak tuo rumah gadang. Kalau tunggak tuo rumah gadang indak taga sacara kuat, mako, rumah gadang bisa goyang bahkan runtuh. Baitu juonan ampek di alam Minangkabau. Kalau indak dihayati, dipahami dan dilaksanakan dengan baik, mako, goyanglah alam Minangkabau. Jadi, nan ampek, indah sekedar disabuik jo dibaco. Tapi, harus dihayati, dipahami dan dipakai secara baik. Agar sanang alam Minangkabau dan nenek moyang terdahulu. Nan mengherankan di salah satu Nagari Antah Barantah. Cadiak pandai jo parik paga nagari, lah 3 tahun karajo kareh membahas dan mengkonsep penyelesaian masalah nagari. Tapi, nan sebagian besar niniak mamaknyo disaru, indak datang. Disampaikan pulau laporan tertulis, indak ditanggapi. Sebaliknya, jika Pemda, DPR, nan maundang atau ado acara katam kaji, apo lainan datang pimpinan daerah. Rami niniak mamak nan datang sarato pakaian kebesarannya. Labiah lucu, niniak mamak di Nagari Antah Barantah ko?
Alun dudua kelai basamo jo tungku tigo sajarangan membahas masalah nagari, ka studi banding nan dibahas. Padahal, niniak mamako, lah baulang kalipai studi banding ke beberapa daerah lain. Ulang studi banding. Lah maambia kesimpulan sendiri pulau sesuai jo apo yang ditarimo di nagari urang. Bahkan, lah membuat raperda pulau, padahal. 1. Nagari nan dituruik studi banding, falsafah dan aturan adatnya babeda jo nagari antah barantah. 2. Nagari nan dituruik, sistem kekuasaan adatnya dipegang oleh rajo. 3. Sedangkan nagari antah barantah, adat jo syarak, dijalankan oleh tungku tigo sajarangan. 4. Hasil studi banding alun dibahas jo tungku tigo sajarangan, lah balulua habih, bajadian raperda pulo. 5. Sedangkan tentang limbago adat di Minangkabau, lah diatur peraturan daerah Provinsi Sumatera Barat, nomor 6, tahun 2014 yakni, tentang penguatan lembaga adat dan pelestarian nilai budaya Minangkabau. Nampak bana, kalau niniak mamak di nagari antah barantah ko, maraso babana surang, dan maraso disaingi oleh cadiak pandai jo parik paganagarinyo. Di sisi lain, penghulu di nagari antah barantah, lah punya organisasi adat, pakai ketua, sekretaris, dan bendahara sarato sekretariat. Jikop ingin batamu jo penghulu, harus melalui sekretariat. Baitulah caro baradaik, di nagari antah barantah. Penghulu di nagari antah barantah, indak para lulai, di usua pagi di Japuik Patang. Kalau iko nanta jadi di nagari antah barantah, lah indak para lulai di penghulu baradaik Balimbago. Sayangnya, salamoko, indak pulo ado masalah nagari nanta selesaikan dek niniak mamak nagari antah barantah. Nan manangguangkan susah, tetap juo, anak nagari antah barantah. Kini, indah ado salahnya kita maulang-ulang kaji lamo, sesuai jo penuturan niniak-niniak kita terdahulu. Kok lupo ema ingekan, satantangan nan ampek nan ado di alam Minangkabau. Nan ampek ko, lah lamo bana indah disabuik dalam satio kegiatan di nagari antah barantah. Dengan pemahaman nan ampek, mudah-mudahan dapat dibaliakan siriah ke agagannya. Tinang ke atampuaknya. Kok kurang samo manukuak, kok singkek samo mauleh. Agar tungku tigo sajarangan, niniak mamak, alim ulama dan cadiak pandai, dapat samo menjalankan tugas dan fungsinya dalam limbago adaik nagari. Marilah kita simak tentang nan ampek nan ado di alam Minangkabau, untuk lebih memahami fungsi tungku tigo sajarangan. Dan agar tidak menjadi problema adat Minangkabau yang ado di alam Minangkabau. Bacupak bagantang, babarih Balimbago. Tarasak dalam undang, tasungkuik di pusako. Yang dimaksud bacupak bagantang. Cupak adalah takaran atau aturan yang sudah ado sabalunyo, atau disabuik cupak usali, yaitu syarak. Sedangkan gantang adalah aturan yang ado sesudahnya, atau cupak buatan, yaitu adat. Cupak usali, ialah syarak, cupak buatan ialah adat. Babarih Balimbago. Pengertiannya adalah, pelaksanaan adat jo syarak, terstruktur dalam limbago. Menurut titah bundokan duang, disabuik adat jo limbago. Menurut niniak-niniak terdahulu, disabuik baradaik Balimbago. Limbago adat ado secara turun-temurun, yaitu sejak tabantuaknya nagari. Dalam limbago adaik, terstruktur pelaksanaan adat jo syarak oleh tungku tigo sajarangan. Tarasak dalam undang, yakni aturan adat jo syarak dan fungsi tungku tigo sajarangan. Ini diatur dalam undang adat atau aturan adat Salingka Nagari. Tasungkuik di pusako. Nan tasungkuik di pusako adalah adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Syarak mangato, adat mamakai.
nan dikatokan nan ampek. Hiduik dipakai, mati ditompang. Jadi payuang hiduik di dunia. Panarang jalan ka sarugo. Cahayo nan ampek. Tahun jam sampai ke bumi, tasunda ka langik nan ka tujuah, tiang aras. Itulah mukjizat Al-Quran. Nan 30 juz, 114 surat dan 6666 ayat. Bertebaran di alam nangko. Karena ayat-ayat Al-Quran itu bertebaran di seantero alam, maka dikatakan alam takambang jadi guru. Caro mamakai nan ampek di alam takambang jadi guru. Raso dibaok nayak, pareso dibaok turun. Raso dibawa ke anan satu, pareso dibawa ke lingkungan kehidupan, atau baranak bakamanakan, bakaum, basuku, bakampuang, bajorong, banagari. Itulah pakaian, atau falsafah hiduik orang Minangkabau. Terutama, Niniak Mamak, Rajo Adaik, dan alim ulama, Rajo Ibadaik, dalam memimpin anak kamanakan dalam kaum, suku, kampuang, jorong, jo, nagari. Dalam menjalankan atau mamakainan ampek. Basumpah bakalam Allah. Samo manyabuik, namo Allah. Samo maminum, ayakari. Tati lantang samo minum ayah. Tak tungkuik samo makan tanah. Disarukan ke apa garuiwang. Mako, sanang alam Minangkabau. Sanksi dalam menjalankan atau mamakainan ampek. Jikok mengkia sapatah kato, dimakan bisokawi. Ka ateh indak bapu cuak, ka bawah indak baurek, di tengah dilariak kumbang. Kalau ka ateh indak bapu cuak, ka bawah indak baurek. Penderitaannya batahun-tahun. Hiduik bakarakok tumbuh di ateh batu. Hiduik sagan mati tak namuah. Kalau di tengah dilariak kumbang. Penderitaan, biasanya paliang lamo saratui hari. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu, penderitaan dimakan bisokawi di dunia. Alun lai penderitaan di akhirat. Iko yang dikatakan, hiduik dipakai mati ditompang. Aturan adat Salingka Nagari. Hukum Adaik Minangkabau adalah aturan atau norma yang dituangkan dalam bentuk kalimat tidak tertulis. Pada adat Salingka Nagari, di masing-masing nagari dalam Minangkabau. Aturan adat Salingka Nagari yang tidak tertulis, basandikan syarak, dipahami oleh masyarakat Minangkabau sebagai suatu aturan dan sanksi-sanksi yang mengikat secara moral dan sosial. Pada adat Salingka Nagari, diatur aturan atau norma yang mengikat secara moral maupun sosial, mengenai sako dan pusako. Yang dimaksud dengan sako adalah gala jabatan pemangku adat, sebagai penghulu dan ninik mamak secara bajanjang nayak batanggo turun. Untuk menjalankan hukum adat Minangkabau, sesuai aturan adat Salingka Nagari dalam kaum, suku, kampuang, jorong jonagari. Penghulu dan ninik mamak, sebagai panjawek sako, mempunyai tugas dan wewenang dalam 1. Mengatur, menetapkan, dan mengawasi pelaksanaan aturan adat Salingka Nagari. 2. Mengatur, menetapkan, mengawasi pembagian, dan pemanfaatan harato pusako tinggi. 3. Menetapkan sanksi pelanggaran hukum adat Jo Syarak. Yang dimaksud dengan pusako, adalah 1. Perangkat jabatan penghulu dan ninyak mamak, sesuai tingkatan, yang dipakai dalam menjalankan tugas serta kewenangannya. Berupa pakaian, saluak, karih, tungkek, tanah abuan berupa ladang, sawah dan lain-lain. 2. Wilayah yang di dalamnya meliputi tanah ulayat nagari, suku dan kaum, disabuik dengan pusako tinggi. Sako dan pusako dalam hukum adat Minangkabau, merupakan suatu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan, karena berdirinya sako, di ateh pusako. Dalam hubungan sako jo pusako, disebut hak bamilik, harato bapunyo. Pengertiannya, hak waso, ado pada kaum laki-laki, ninik mamak. Hak bamilik, ado pada kaum perempuan. Hak bamilik yang ado pada perempuan,
adalah sebagai hak pakai secara turun-temurun. Sako tidak akan berdiri kalau pusako sudah habis atau punah. Kalau pusako sudah habis atau punah, pusako tidak bisa berdiri. Maka, Adaik Jo Syarak tidak akan berfungsi lagi. Jadi, Niniak Mamak selaku pemegang sako, harus benar-benar memahami hukum adat Minangkabau sesuai aturan adat Salingkanagari, dalam menjago dan memelihara, sarato melestarikan pusako sebagai pusako tinggi. Demikian areknyo, hubungan sako dan pusako dalam menjalankan adat Jo Syarak. Pusako barupo tanah ulayat nagari, suku dan kaum, yang disabuik dengan pusako tinggi. Yang aturan hukum adatnyo, jua indak dimakan bali, gadai indak dimakan sando. Tujuan pusako tinggi berupa tanah ulayat kaum, suku dan nagari, menurut hukum Adaik, jua indak dimakan bali, gadai indak dimakan sando, adalah untuk memastikan kelanjutan hubungan silaturahim nenek moyang dengan anak cucunya hingga akhir zaman. Terjadinya peralihan hak pakai atas tanah ulayat oleh pemerintah, badan hukum, atau perusahaan dan perseorangan, adalah dengan cara adat diisi, limbago dituang. Sasudah maso hak pakai habis maso berlakunyo, hak ulayat kembali kepada nagari. Perbuatan menggadai dan menjual tanah ulayat sebagai pusako tinggi, menurut penuturan Ninik Niniak terdahulu. 1. Merupakan pelanggaran adat Jo Syarak. 2. Di dunia akan mendapatkan hukuman dimakan bisokawi. Ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tengah dilariak kumbang. 3. Dapat mengakibatkan keturunan punah. 4. Sebagai perbuatan haram. Jadi, Niniak Mamak selaku pemegang sako, harus benar-benar menjago dan memelihara, serta melestarikan pusako sebagai pusako tinggi. Begitu arif dan bijaksananya nenek moyang orang Minangkabau, mewariskan nan ampek atau falsafah adat Minangkabau serta aturan Adaik Salingkanagari. 1. Sebagai pandangan hidup atau pedoman bagi anak cucunya hingga di akhir zaman. 2. Hidup dipakai, mati ditompang. Jadi payuang hidup di dunia, panarang jalan ke asarugo. 3. Kalaulah nan ampek, hidup indak dipakai, mati indak ditompang, kato orang di Jawa, kualat kapado nenek moyang. Jadi, kalau tungku tigo sajarangan di nagari antah barantah indak kualat kapado nenek moyang, tindakan pertama yang harus dilakukan adalah memfungsikan kembali limbago adat nagarinan lah ado sacara turun-temurun. Dengan berfungsinya kembali limbago adat nagarinan lah ado sacara turun-temurun di nagari antah barantah, mako 1. Nagari antah barantah mempunyai limbago adat secara formal. Fungsi limbago adat nagarinan lah ado sacara turun-temurun, tidak bisa dialihkan kepada organisasi adat. Walaupun organisasi adat termasuk lembaga adat. 2. Dalam limbago adat, jaleh terstruktur tugas dan fungsi. Penghulu sebagai sebuah hukum, berfungsi A. Mengatur, menetapkan, memutuskan dan mengawasi pelaksanaan hukum adat Jo Syarak. B. Mengatur, menetapkan, memutuskan pengelolaan dan pemanfaatan aset kekayaan nagari atau pusako tinggi. C. Menetapkan dan memutuskan sanksi pelanggaran hukum adat Jo Syarak. Niniak Mamak, berfungsi A. Mengawasi pelaksanaan hukum adat oleh anak kamanakan di kaum, suku, kampuang, jorong, jonagari. B. Mengawasi pengelolaan dan pemanfaatan aset kekayaan nagari atau pusako tinggi. C. Kusuik menyelesaikan, karuah mampajaniah di kaum, suku, kampuang, jorong jonagari. Alim ulama sebagai pewaris Rasulullah, berfungsi A. Mengatur, menetapkan dan memutuskan hukum syarak. B. Mengajarkan tauhid, syarak jo adai kapado anak kamanakan di surau-surau. Cadiak pandai.
mempunyai ilmu pengetahuan dan pengalaman di bidang perkembangan ekonomi, sosial, hukum, pemerintahan dan lain-lain. Yang tugasnya disuruh pai ditagah baranti oleh Ninik Mamak, berfungsi untuk mengurus kepentingan nagari, jorong, kampuang, suku dan kaum, kepada pihak pemerintah dan pihak terkait. B. Menyelesaikan permasalahan nagari, jorong dan kampuang dengan pihak pemerintah dan pihak terkait. C. Melaporkan pengurusan dan penyelesaian masalah nagari, jorong dan kampuang dengan pihak pemerintah dan pihak terkait kepada Ninik Mamak. 3. Itulah fungsi Tunku Tigo Sajarangan dalam menjalankan falsafah adat Minangkabau dan aturan adat Salingka Nagari dalam limbago adaik nagari yang sudah ado sacara turun-temurun. Dalam menjalankan adaik Josyarak. 1. Niniak Mamak berwenang penuh sacara bajanjang nayak batanggo turun dalam suku dan kaumnya masiang-masiang. 2. Banagari, Tunku Tigo Sajarangan mempunyai hak dan kewajiban yang sama dalam kemaslahatan nagari. Limbago adat. Ketentuan hukum adat Minangkabau mengenai limbago adat nagari, sejalan dengan Peraturan Daerah Provinsi Sumatera Barat Nomor 6, Tahun 2014 tentang penguatan lembaga adat dan pelestarian nilai budaya Minangkabau, yang mengatur peran limbago adat sebagai mitra pemerintah daerah dalam memberdayakan, mengembangkan dan melestarikan adat istiadat serta nilai budaya Minangkabau dalam kehidupan masyarakat. Limbago adat nanlah ado sacara turun-temurun berfungsi 1. Membina anak kemenakan dalam menjalankan ajaran adat Minangkabau dan agama Islam, sesuai filosofi adat Basandi Syarak, Basandi Kitabullah. 2. Mendorong tumbuh kembangnya nilai-nilai budaya di tengah-tengah masyarakat nagari, agar tidak terpengaruh atau dimasuki unsur-unsur negatif dari budaya luar. 3. Melakukan upaya pengawasan terhadap anak kemenakan dari perbuatan-perbuatan yang melanggar kaedah-kaedah agama dan adat Minangkabau. 4. Melakukan sosialisasi dan pendidikan tentang nilai budaya serta adat Minangkabau bagi masyarakat. Penguatan peran dan fungsi lembaga adat dilaksanakan dengan 1. Mengikut sertakan lembaga adat dalam pengambilan kebijakan. 2. Merumuskan keputusan yang berkaitan dengan penguatan lembaga adat dan pelestarian nilai budaya Minangkabau. 3. Melibatkan lembaga adat dalam merencanakan dan mensinergikan program pembangunan, agar sesuai dengan tata nilai budaya Minangkabau. Pembiayaan penguatan lembaga adat dan pelestarian nilai budaya Minangkabau bersumber dari 1. Anggaran pendapatan dan belanja daerah provinsi. 2. Anggaran pendapatan dan belanja daerah kabupaten kota. 3. Anggaran pendapatan dan belanja nagari. 4. Sumber lainnya yang sah dan tidak mengikat. Jadi, salamoko, konstitusi, negara, dan pemerintah telah mengakui keberadaan masyarakat hukum adat dan hak tradisionalnya dalam 1. Undang-Undang Dasar Negara Kesatuan Republik Indonesia tahun 1945. 2. Undang-Undang Pokok Agraria Nomor 5 Tahun 1960. 3. Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2022 tentang Provinsi Sumatera Barat. 4. Peraturan Daerah Provinsi Sumatera Barat Nomor 6 Tahun 2008 tentang Tanah Ulayat dan pemanfaatannya. 5. Peraturan Daerah Provinsi Sumatera Barat Nomor 6 Tahun 2014 tentang penguatan lembaga adat dan pelestarian nilai budaya Minangkabau. 6. Peraturan Daerah Provinsi Sumatera Barat Nomor 7 Tahun 2018 tentang Nagari. Nan sangaik disayangkan Niniak Mamak Nagari Antah Barantah, alun paham jonan ampek nan ado di alam Minangkabau, sarato peraturan perundangan terkait, sarupo diuraikan di ateh. Lahpai bastudi banding ria, kaan nagari urang,
aponan dapek dari nagari lua, langsuang pulo balulua habi. Indak bapayoan dulu jo tungku tigo sajarangan. Bahkan, lah membuat raperda pulo. Kesimpulan. Untuk menjunjung tinggi amanah nenek moyang dalam menjalankan adat jo syarak, hiduik dipakai mati ditompang, di nagari antah baranta, supaya indak dimakan bisokawi. Dan adonan ka ditompang di akhirat nanti. Tungku tigo sajarangan, terutama niniak mamak nagari antah baranta, harus mempelajari dan memahami. 1. Nan ampek, nan ado dalam alam Minangkabau dan aturan adat salingka nagari. 2. Peraturan perundangan terkait. 3. Mengfungsikan kembali limbago adat nagari nan lah ado sacaro turun-temurun, nan lah lamo tarandam. Dengan baitu. 1. Akan sanang alam Minangkabau. 2. Terpenuhi amanah nenek moyang. 3. Lestari nan ampek sepanjang masa sampai akhir zaman. 4. Indak menjadi upek di anak cucu di kemudian hari. Selain itu, yang menjadi sasaran akhir adalah 1. Pelestarian nilai peradaban yang terkandung dalam falsafah adat Minangkabau, menjadi tugas tungku tigo sajarangan dalam limbago adaik. 2. Pembangunan fisik, ekonomi dan sosial menjadi tugas pemerintah. Makonyo, tugas pelestarian adat dan budaya oleh tungku tigo sajarangan, harus sejalan dengan tugas pembangunan fisik, ekonomi dan sosial oleh pemerintah. Makonyo, limbago adat menjadi mitra pemerintah. Salamaik menikmati. Awan tak paca sanjo hari baserak banono rami batas biar di ate langit. Alam tak tunduk kasadonyo kapado Tuhan kuasa. Baak kita di ateh dunia mapalian jomain kari narako samakin mendaru-daru. Bancano de ulah kita.
Baak kita di ateh dunia Bapak yang jo main kari Narakosa makin mandar-dar Himbauan nafsu semakin tinggi Manikan anak nagari Tabuai umai kasadonyo tak kalau mai tong mimpi tak lupa bilo kamati